Ano to? Side out na. Balik-balik. Oy, balik ko no kay wala record. Oh, gi. Hello. Gi. Tisay ay kung paminawa. Tira dia. Okay, bad serve. Bad serve. Bad serve, wrong houses. Gi. Imbis sa deka ni atog. Gi. Kato, hapit. Alo, tunuloy. Haloy, kumayo. Dingding ko. Sir Troy. Pila na? 1-1-1? 1-1-1. Julius Baisa with a bounce serve. No good. Ma'am Agnes with a super serve. Oh, pinalower ba? Pak! Pak! Ayay! Buslot ang paddle! Side out. Oh, bisag paghatag sa bola, serve. Papa Troy. Nice. Okay, good. Good. Very good. Ayaw ko pa. Nice. Good. Poso. Gipart, gi. Nice receive. Murag gasag-o, boy. Patroy na po. Papatroy with the serve. Papatroy with the out. Iwan to. Nice serve. Very nice receive. 4-1-2. 4-1-2. Kuha ra. Kumpiyansa. Kayasa. 5-1-2. Sug. May ganin mo drive si Sir Troy. Naglibo ko sa kamuta. 6-1-2. Nice ka, bay. Nice. Naglibog ang paddle. Out. Niyo to? No. Nice receive. Say, delay nga to, say. Pa-bounce bitaw. Sakto na ang pagka-bend part. Ang pag-bend, kuha kayo. Bola wala ikaw. Tinintro eh. Na-miss tinanong ko. Nice. Mia. Pak! Kasuka noon. Sila na. Score. Di magsigtabi, ha? Score. Ayaw masangit sa pika. Hoy! They can serve. Pagkatag. Tabula, serve yapon. Wrong out. Sunod. Neil, balte ko. Uy!
Abi, kay siya yung basa ba? Nice. Nice. Ah, lumiya. Ay! Bihoy! Oh, gabihoy! Lamiyas, magka-crack, oy! Dato. Lamiyoy. Ilato. To. Ah, ning scorer, oy! Ay, lagi. Nice kasay. Ah! Dili nice. 3, 2, 1. Diyan mo na. Oh, super serve. Ay! Sakto nga pag-bend gyapon. Sakto gyapon ang pag-bend. Oo ba? Sakto ang bend. Nice ka, Bart. Ay. Isi. Ah, ito na to. Loh, Mio. Ay. Up step. Lana. Match. Ay! Labi na kayo. Match na ni. Second serve. Target sighted. Papi, thrill. Side out. 3-10-1. No, kani. Ay, sa atas. Ay! Second serve. Sige, Bao. Saan kayo ito pag-serve? Ay! Ikaw target. Match 3-1. Ha! Ay! Paubos sa game. Next game. Juni og. May Clint. Naiyan, naugahan na akong kauban. Kinanglan mig oil. Chinchoy. Ge. Ano mo kauban? Nil. Diba, barbecue na lang daw eh. Murang tagiring. Ay inyo. Si dog mi. Dog ta? Oh, dog di mi. Gi. Dog na mi.